Экии, шупту, 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызын силер шупту, колдуунда социал четкиде олурар улустар, шупту билир боор силер, таныыр боор силер, сайгарлыкчы Артыш Ховалыг. Экии, мени чалап алганыңар дээш четтирдим. Мени болза Артыш дээр, аныяк сайгарлыкчы-дыр мен. Аныяк сайгарлыкчы-даа болза, мээң бодап турарым-биле, бир эвес мен бодумдан сайгарлыкчыларның аразынга номинация азы чок болза чаа бир бизнести кылып эгелеп турар улустар аразынга дээр болза, эң дүрген бизнести, ажылды эгелээн кижи дээр болза, номинацияга Артыш Ховалыгны тиилээн деп чарлаар мен. Четтирдим улуу-биле. Сактырымга, бо хүнде, Артыш, дөрт аңгы угланыышкын-биле ажылдап турар болдуңар але. Дөрт аңгы угланыышкын, ооң иштинде эрткен чылын 14 хонуктуң дургузунда чаа бизнести ажыдыпкан, ол дээрге чечек салону. Ийе. Кандыг угланыышкыннар ийик? Ам баштай эң дүргени дээр болза, бир дугаарында косметика садыын ажыткан бис, 14 хонук, ой, 7 хонук дургузунда. Ооң дараазында болза 14 хонук дургузунда чечек садыын ажыткан бис. Оон база 14 хонук дургузунда ам болза бо Арбатта турар «Чебурек Чо» деп турар чемненир черни ажыткан бис. Ол болуп турар-дыр. Оон дөрт дугаар направлениевис дээрге ам бодумнуң болзумза колдуунда ам үениң аайы-биле госконтрактылар-биле күрүнеге, Күрүне чагыгларының биле анда ажылдап турар. Ажылдап турар. Ынчаарга 7 хонуктуң дургузунда бир, ийе, харын өске улустуң кылып турары, а силерге болза чаа угланыышкын чүве ол косметика дээрге, 7 хонуктуң дургузунда кандыг бергедээшкиннер чуртту, ону ажыдарынга кандыг кончуг дүрген ажыдыпкан ирги? Чүге дузалашкан? Ооң мурнунда мен бодум база сетевой компанияга ажылдап турган болгаштың, эки ижези мени өөредип турган. Там составы мындыг боор, мындыг боор, кандыг продуктуларны колдуунда хөй уруглар ажыглап турар дээштиң өөредип турган болгаштың, мээң уже знаниям белен турган. Оон кажан уже бистер ажыдар деп мындыг шиитпирге келгештиң, чүгле бистерге продуктуну, кандыг продуктулар эккээрин шиитпирлеп турган бис, оон соонда кымдан садып алырын шиитпирлеп турган бис. Оларның ынчангаштың бистерге кандыг-даа ындыг бергедээшкин турбаан. Оон ам уже кажан товар бисче үнүптер орта, бистер магазинниң иштин канчаар кылыр, канчаар белеткээр дээштиң, ол кээп үезин ажыглап турган бис. Ынчангаштың 7 хонук болган. Бо кылып турар, амгы бо хүнде кылып турар ажылдарыңар дээрге кайызы силерге эң-не чоок болгаш кайызы-биле ажылдаарыңарга чиик болуп турар дээр бе? Кайы талазы бичии берге болуп турар? Так, чиик талазы мээң колдуунда бодумнуң ынчаар дыштанып аар, дыштанып ажылдап аар дээр ындыг ажылым болза, колдуунда чечек магазини болуп турар. Чүге дизе ол ажыл больше ындыг, орустап чугаалаар болза, креативный дийин але. Ол ажыл ындыг болуп турар. Ынчангаштың кажан аңаа ажылымга чеде бергештиң, телефон безин тутпайн баар мен, шупту чүвем, ындыг бодалдарым, дүвүреп турар ындыг айтырыглар, ажылымда ындыг кылдым аан ажылдарымны дээштиң шупту чүве уттуптар мен. Ынчангаштың аңаа ажылдаарымга меңээ ындыг дыштыг, ынак ажылым ол болуп тур. Чечектер-ле. Улуг-улуг боодал, 101 розаны сууп, боодал чечектерни бодуңар Бир дугаар кылып турганым ол-дур. Чогум ынчаар шуут каяа бир черге өөренип турган бе дээрге база өөренмээн мен. Сактырымга-ла ындыг, мээң бо иштимде бир чүве чугаалап берип турар ышкажыл. Бону ынчат, ону ынчат, бону ал дээштиң. Оон ынчаар кылыптарымга болдунуп турар болар-дыр. Ам эң берге ажыл дээр болза, чем кылыры, чем кылыры эң берге, чүге дизе бөгүн ынчаар кылып аар, оон дүште кылыптарга ынчаар болдунар бе дээн хевирлиг ындыг айтырыглар тургустуна бээр, ынчангаштың чем кылыры эң берге. Ынчангаш мында ажылдап турар ажылчыннарымны шуптузун хүндүлээр мен, оон улустуң ажылын база үнелээр мен дээштиң. Ындыг-дыр. Кандыг талазы-биле берге-дир? Ынчаш ам черле кандыг-даа ажыл-херек, ооң иштинде ам бизнес дээрге кылыры чүгле эңдерик көвей акша ажылдап аарында эвес болгай але. Көвей бараан үндүр садыптарында эвес, ол дээрге ам берге ол медальдың ам бир талазы база бар дийин. Өске талазын бир эвес ап көөр болза, кандыг бергедээшкиннер силерге таваржып турар ирги бо? Аңгы-аңгы угланыышкыннарны бир эвес деңнеп айтырар болзувусса. Чогум бараан талазы-биле чечектер азы-ла косметика дээн хевирлиг ол бараанын алыр болза, бистерге белен боор. Чүге дизе аңгы улустар бистерге эккеп берип турар. Ана белен бараан эккеп бээр. Ол талазы-биле чогум кандыг-даа бергедээшкиннер чок. Шупту чүве үезинде кээп турар. Ам берге чүве дээрге-ле кажан бистер бодувус холувус-биле кылып үндүрүп турар болзувусса, ол угда берге айтырыглар бар. Амгы үеде эът айтырыы бистерде кол болуп турар. Оон соонда дагаа эъди өзүп турар, ам шупту билип тур-ла, магазинде көрүп турар. Сыр дээн хевирлиг, оон ветчина дээн хевирлиг шупту өртектер өзүп турар. Ол өзүп турары-биле бистиң бо кылып турар продуктувустуң өртектери деңнежип турар апарган, бо сөөлгү үеде көрүп турарымга. Бо чүге дизе бистер августта ажыттынган болза, чайгы өртектер-биле санап каан, ам кыжын продуктулар өртээ өзе берген, ынчангаштың ында арай бичии берге айтырыглар. Ам аъш-чемниң садып ап турар чиг эът дээр ийик бе? Чиг эът эвес, чиг эъттиң силер өртээ өзерге-ле база үндүр садар барааныңарның өртээн база улаштыр өстүрүп-ле турар бе, кандыг? Ам ынчаар көөр болза, хүннүң өстүрер деп ындыг чүве болдунмас апаар, ынчангаштың өстүрер болзувусса, чүгле сезон аайы-биле өстүрүп болур бис. Кышкы үеде бистерге өзүшкүн болган, ам эъттиң өртээ өзе бээр орта, бистер өстүрүп шыдавас бис. Чүге дизе уже өстүрүп каапкан бис. Ынчаарга силер ам чем-биле ажылдап турар болган соңарда, колдуунда силерниң ол далган, эът болуп турар шейле кол ажыглап турар чемнериңер аан. Эъттиң өртээ, эът дээрге бистер ам, бистиң республика дээрге мал ажылагайдыг республика-дыр. Ынчаарга бистиң бо хүнде бар малывыс республиканың девискээринде турар сайгарлыкчыларның, аъш-чем-биле ажылдап турар сайгарлыкчыларның шупту херек продукциязын хандырып тып шыдаар бе? Ону ам бистер чижекке бир эвес чоокку бо Моолду алыр болзувусса, ында ам шупту билир бис, бар сайгарлыкчыларның эът талазы-биле, эът, сүт талазы-биле продукциязын шупту бүрүнү-биле харыылап турар. Ол Моолдуң чурттакчыларының бар малы-ла. Бистер, бистиң ам Тыва Республика кайы хире үе болгаштың бо деңнелге кээп болур ирги бис? Чоокта чаа бо бистиң даргалар база аныяк сайгарлыкчыларны кый дээштиң чугааны кылган. Ынчан ол айтырыгны база көдүрүп турган мен. Амгы үеде, бо кышкы үеде, именно сооп турар ындыг үелерде бистиң именно бодувустуң бо Тывада эъттеривис эвээжеп турар. Уже садар, садып турар улустар эвээжеп турар. Ол чылдагааны-биле бо Саян ажырта көре кээр, бо эът садып турар улустарны дилей бээр чордум. Амгы бо хүнде эът айтырыы чогу-биле суурларже чалалданы берип турар бис, эът ужарыстар дээштиң. Ынчалза-даа улустар эвээш болуп турар. Ол дээрге ам бода малдың дугайында чугаалажып турар бис але. Бода малдың эъдиниң дугайында, инек эъди-дир. Инек эъди дээрге силер чебуректерде бодуңар, Тываның ажыглап турар силер. А дагаа эъди дээрге бистер шупту билир бис, мында Тывада дагаа эъди-даа чок. Ынчангаш шупту соңгаартан кээп турар, база улуг «Енисей» деп турар компания бар, оларның-биле ажылдап турар бис. Сертификат, шупту чүвезин бистерге үези-биле берип турар. Ам кол айтырыг инек эъди. Ам чогум бир талазында күрүне дыка эки программаларны кылып турар, ам «Молодая семья» деп турар. Аныяк өг-бүле. Аныяк өг-бүле. Чаа эгелеп турар фермер дээр бе. Ол-даа программаларны берип турар. Ам чогум ол программаларның, мээң бодалым-биле, 1-2 чыл боор болза, уже үлезин бере бээр. Бүрүнү-биле Тываның сайгарлыкчыларын 1-2 чыл болгаш хандыра берип болур бис де. Ам ол программалар чогум шагда-ла ажылдап эгелээн эвес ийик бе? Шагда-ла эгелээн, ам база бир айтырыг, ана ОСТУ-ң талазы-биле мен бодаарымга, бир эвес Мен ол база фермер турган болзумза, кышкы үеде арган малымны соккаштың садар эвес мен. Дээштиң дөмей-ле база күске дээр азырап кааштың, садар болзумза, хөй акша ажылдаар мен дээштиң. Дөмей-ле ынчаар бодаар мен. Ынчангаш оозун база билип тур мен, ам ынчалза-даа дөмей-ле бар дийин, эртенмес дийин дээштиң. Мынчаар бодаар-дыр мен. Дөмей-ле улаштыр база бо бичии чаш малды өстүрүптер деп. Ам бүрүнү-биле чүгле бистиң ханы республиканың сайгарлыкчызын өске регионнарже үндүрер деп программалар шагда-ла ажылдап турар эле. Чугаалажыышкыннар чорудуп, дуу Москва чоогунда дээштиң ынаар база Тываның шээр малдың эъдин үндүрер деп программалар ажылдап эгелеп тургаштың, база катап оожургай бээр. Ам ол анаа чүзүнде деп бодаар силер? Силерге дорт хамаарылга чок-даа болза, анаа сонуургап. Харын мээң бодалым-биле ам алыр болза, чүге соңгаар үнмейн баар, чорбайн баар дээрге, азырап турар сайгарлыкчыларны, мал-маганны азырап турар сайгарлыкчыларны экидир өөредир болза эки дийин деп бодаар чордум. Чүге дизе улустуң бажында сайгарлыкчы кылдыр ынчаар бодап турар бодалдары чок болуп турар. Улустар болза азыраар, азыраар, азыраар. Чүге дизе мээң ада-ием база дөмей-ле малчын болгаш, ынчаар көөр мен. Ам хөңнү саткаштың азы чаш малды саткаштың, бир-ийи чыл азырааш садыңар дээрге, малын азырап алган улустар садыксавас боор. Дөмей-ле өстүрүп четпээр боор дээштиң. Ынчаар көөр чордум. Бир эвес сайгарлыкчы турган болза, там 30 баш инекти алган болза, бир чыл чартык туткаштың, ам-даа аныяк хевээр турда эъдин үндүр саткаш, база чаа чүвени алыр дээштиң. Ынчаар бодавас кылдыр көөр чордум. Ол-ла малын кырыдыр азырап турар. Ийе, ол-ла малын тудуп четпээр. Хараадаар-дыр. Хараадаар, чүге дизе бистер ам тыва улустар дөмей-ле эриг-баарлыг болгаштың, азырап алган, бичиизинден тура азыраан эвес малывысты соккаштың, ынчаар узуткап туруп бээр дээрге, ынчаар көөр мен. Оон ам бо инек эъди бистерде база четпейн баарга, дөмей ада-иемче долгааштың, инек эъди херек-тир дээрге, база бодап турар сен. Ам улустуң азырап алган чүвезин дээштиң. Оон база чүрээнден адыргаштың. Адыргаш берип турар. Берип турарларга. Ам ол дээрге-ле чүл дээрге, бистерни ынчаар өөретпээн болуп турар. Ам бир эвестиң шын өөредир, малды ынчаар өстүргештиң, ынчаар садар дээштиң өөредир болза, уже сайгарлыкчы кылдыр. Угаан-медерел сайгарлыкчы кылдыр ажылдай бээр. Үр даңгы угланыышкын-биле ажыл-херек кылыры, сайгарлыкчы херекти кылыры дээрге база анаа белен эвес болгай эле. Чижекке алырга, бир ажыл-херекти, бизнести кылыр дээн болза, бүгү делегейде мындыг дүрүм бар аан, 10 000 шак деп. 10 000 шактың дүрүмүн силер кайы хире сагып турар силер? Ол дээрге бир ажыл-херекти кылып турган кижи бо ажылынче, ажылының хөгжүлдези дээштиң, бир хүнде эвээш дизе харын 3-4 шакты чарып турар-дыр ийин. Эле хүн бүрүде. Чүгле бо чаңгыс угланыышкын-даа, силер канчаар четтигип турар силер? Колдуунда бо шупту кылып турар ажылдарым мээң чуртталгам дийин. Чуртталгам, дүне-даа долгап турувуста, дөмей халып чеде бээр мен, чүге дизе кылып турар бо аңгы-аңгы талалар дээрге-ле мээң ажы-төлүм ынчаар бодаар мен. Чүге дизе чок турган чүвени кылып алган мен дээштиң ынчаар бодаар мен. Ам бо дүрүмнү канчаар сагып турар мен дээрге, база дүрүмнүг шактап каан, даң башкы шакта бо чем кылып турар черивиске ажылдаар мен. Дүъште чедип кээштиң чечектеримге турар мен, а кежээки шакта магазинге баар мен дээштиң. Оон дөмей-ле кыдыындан база чүгле ам ажыл кырынга турарга база хей, шылап эгелээр кижи, ынчангаштың кежээки шакта азы дүъште баргаштың, залга бичии маңнап аар мен дээштиң, сылаш-шимчээшкиннер кылыр мен дээштиң. Бо дээрге шупту ажыл-херек дугайында, боттуң хуу чуртталгазы. Хуу чуртталгада, пока амдыызында ындыг улуг айтырыг менде тургустунмайн-дыр, үези кээр, шупту чүве болдунар. Ам чаа чугаалажып эгелеп тургаш, бо-ла аъш-чемниң өртектериниң талазы-биле алырга, бо хүнде силерниң садып ап турар барааннарыңар ылаңгыя чебурекке, чебуречныяга дээр бе? Садып ап турар барааннарыңарның өртек-үнези силерниң сагыш-сеткилиңерниң дүгжүп турар бе, кандыгыл, чөпшээрежип турар силер бе? Өртээнге дүгжүп турар деп санаар мен, чүге дизе бистер ам бир дугаарында рынок-биле көөр апаар бис. Бо бисте Тывада канчаар өске сайгарлыкчылар именно бистиң бо кылып турар чебуректеривисти каш акшага садып турар дээш ынчаар көөр бис. Ийе, чиик черлер база бар. Ам бистерде болза, бисте ылгалып турар ылгалы дээрге ол дораан кылгаштың изии-биле чискей бердим. Чугаалап. Мен база чискей. Изии-биле үндүрер. Оон соонда ам кажан дүрген чүве кылыр дээрге, бистер кандыг бис, магазинге киргештиң азы бир-ле машинага, азы машинага-даа база ындыг шей бис. Дүрген халдыр машина дээштиң өртек, аар өртектиг машинаны садып алыр бис. Чемни-даа база алырда дүрген, ол-ла дораан эки чүвени берзин дээр болза, бичии өртээ дөмей аар болур дээш. Бичии эргилей берген машина азы чап-чаа машинага олуруптар болза бир аңгы боор эле. Эргилей берген машинаны. Хан ынчаар бичии ылап көөр болза, ол утказы хан ынчаар болуп тур мен. Садып ап турар барааннарыңарның өртек-үнезин айтырып тур мен. Чеже эът өртээ-дир? Эът өртээн бистер бо чоокку үеге дээр 360-га ап турган бис 1 килде, ам 450-ге келген. Дээрге 90 ашыкка өскен. Өскен. Аңаа чөпшээрежип турар силер бе? Ам чөпшээрешпес аргазы чок. Оон өске арга чок. Чөпшээрежир апаар. База чүге дизе дүгде ындында кылып турар-дыр дээрге база сайгарлыкчылар болганда дөмей-ле деткиир апаар, оон алыр, албас арга чок. Ынчаарга мээң бодап турарым-биле, бо хүнде бистиң республикада база бир эң-не берге айтырыгларның бирээзи ажылчын холдар дээн эле. Ажылды кылып турар. Чоокта чаа бо бистиң Кызылдың төвүнде көөрүмге дыка улуг чарлал азып каан турар. Ажылче хереглеп турар, ол дээрге официантылар, барменнер база поварлар деп каан. Чем кылыр улус. Бо талазы-биле мен бодаарымга, силерниң бодалыңар кандыг ирги? Мен бодаарымга, эң-не хереглелдиг, бо хүннүң хереглелдиг ажылы, ажылчыннары дээр бе, ол улустар болуп турар эвес ирги бе? Чүге мындыг байдал тургузунуп турар ирги бистиң республикада? Колдуунда ам үениң база өскерлип турары-биле, мээң бодалым-биле, дыка көвей ажыл интернет четкиде чоруп эгелээн, официант, повар дээрге колдуунда шупту аныяк күштүг улустар ажылдап турар болганындан чаа профессиялар тыптыырга дөмей-ле чартык, чартыы, чурттакчы чоннуң чартыы ол ындыг ажылдарже чоруп турар болуп турар. Оон ам улустарның, ажылчыннарның тывылбазы дээрге өөредип турар черлер чок бе дээш ынчаар көөр чордум. Шуут билиг чок уругларны эккеп алгаш, чогум бистер база боттарывыс өөредир бис. Дыка эки уруглар кээр, ажылдап, ажылдап, улаштыр либо сайзырап чоруптар өскээр, өске хоорайларже дээштиң. Ындыг болуп чорду. Чогум ол бо чугаалап турар ажыл колдуунда узкий база болбайн турар ийин. Кыска болбас дээр. Ийе, кыска болбас. Кыска дээрге чогум бо чечек кылып турар уруглар дээштиң. Улустар база именно ол уже чоруптар. А официанттан баристаже өөренип чоруптар, баристадан улаштыр поварлай бээр дээштиң. Ынчаар чоруптар болгаштың, улустуң оруу улуг болуп турар. Дээш ынчаар көөр болдум. Ынчаарга силер ам чаңгыс черге турбас хевирлиг улус-тур силер ийин але, мен эскерип көрүп турарымга ам. Үр чаңгыс черге турбас, эгелеп кааш, дыка эки кылдыр аайлап баштап кааш дээр бе? Ам чоорту планнарыңар кандыг ирги? Чүнү бодап тур силер? Силер ам 7 хонук иште бир бизнести ажыдыптар силер. Амгы үеде кылып тура, бодап турар сорулгам эңдере. Бүдүрүлгеже азы өнүксеп турар бис, улуг бүдүрүлгеже. Ол дээрге ам чаңгыс бо чылдың дургузунда эвес. Ол дээрге ам-даа бистерге 2-3 чыл херек. Кандыг талазы бүдүрүлге? Аъш-чем азы чок болза? Чем. Чем талазы. Чем. Чемни чүге берге-даа болза, чүге ону шилип турар мен дээрге, чем дээрге кижиниң хүн бүрүде ажыглап турар, чип турар. Чем чокта болдунмас. Улустар бо үеде чем эки-ле болза, доставка чедиртип аар бажыңынче дээштиң, канчаар-даа чемненир апарган болгаштың, чем талазын көрүп турар мен. Ам дараазында улаштыр бо база-ла бир чаа аңгы Ам база бир шүлдегер. Ам база бир бизнес, бо сайгарылга кылыр дээштиң место дилеп турар бис хоорай иштинден. Амдыызында база тааржыр, бистерге тааржыр место тывылбайн тур, но тыпты бээр болза-ла эгелээр бис. Ындыг-ла болзун. Ынчаарга, Артыш, чаа эгелеп чоруур, силер ам чеже-даа аныяк сайгарлыкчы болзуңарза, база дуржулгаңар шору апарган але. Чаа эгелеп чоруур сайгарлыкчылар-дыр, чаа аныяк эгелээр, сайгарлыкчы ажылды эгелээр деп бодап чоруур улуска кандыг сүмелер кадар силер? Силерниң бодуңар эгелеп тургаштың частырыгларыңар-даа дээн дижик. Азы кайы угланыышкынны шилип аар болза эки-ил дээн дижик, чижектиг. Силерниң таварышкан частырыгларыңар өске чаа эгелеп чоруур улустарга таварышпас кылдыр. Мындыг сүмелериңер бар бе? Аныяк чаа эгелеп турар азы эгелээр деп турар сайгарлыкчыларга болза бир дугаарында кортпас кылдыр сүмени бээр-дир мен. Бир хүн бир шак, ол дээрге бистерге бир идиг боор. Ынчангаш бир-даа шак дургузунда башка кандыг-даа бодал кирип кээр, азы ажыдар мен, азы хаар мен дээштиң, бир шак дургузунда-даа кижи шиитпирлеп каап болур аан. Ынчангаштың үени камнаңар дээр ужун. Оон чүнү дээрге акша айтырыы, кайыын акшаны алыр. Мен болзумза колдуунда бодум кредит алыр мен. Бир кредитти алгаш, чээлини алгаш, ол акшаны кыдыынче өскээр канчаар-даа чарбас мен. Шуптузун санап каан боор. Бо 100 000 акша-дыр, бо 100 000 акша-биле шуптузун ынчаар садар дээштиң чарып аар мен. Дөмей-ле бодуңга азы бичии акша турар болза эки аан, бодуңга эгелээриңге. Бир айның, оода бир айның аренда акшазы уже бодуңга турар болза эки. Ам кайы талаже канчаар ажылдаар деп сүмени, чүге мээң бажымда мындыг аңгы-аңгы бодалдар кирип кээр дээрге, бир дугаарында кижиниң анаа фантазиязы дийин але, делгем боор болза эки, хостуг боор болза эки. Өске черлер, өске хоорайлар-даа баргаштың, өске улустуң кылып турар ажылын хүндүлээр мен, ынчангаштың ол улустуң ажылын, кылып турар ажылын көргештиң, магадап көргештиң, мынчаар база кылып болур ышкажыл. Азы бо-ла кылып турар ажылды бир өске мынчаар кылыптар болза, мынчаар база болур ышкажыл дээштиң. Ол ынчалаар болза кижиниң фантазиязы дийин але, көргештиң. Бир чүвени көргештиң, бир кыдыындан көрүпкештиң, а мынчаар кылыптар-дыр дээштиң. Оон аныяк сайгарлыкчыларга сүмем: бодунга бүзүрээр, кылыр деп турар ажылын экономика талазы-биле база көөр болза эки. Бо ажылды кылыптарымга, мен кайы хире акшаны ажыглап аар мен дээштиң, шуптузун санаар. Санавас болза база болдунмас. Чүге дизе мээң ам бир база улуг частырыым, там айфоннар чаа-ла үнүп турар үеде мен ам ол ынчан 19 харлыг турган мен бе, 18 харлыг турган мен бе, Кыдаттарже каш, ам ол үе дээрге дыка хөй акша-дыр, ол үеде болза 40 000 акшаны чортуп берген мен. Чартыын, оон чартыын кээрге төлээр турган мен. Чортупкан мен, чортуптарымга мошенниктер болган. Оон чиде берген, ам канчаар-даа тыпшыдавас сен, чүге дизе интернет четкиде чоруп турар боор. Дыка хөй ындыг случайлар болуп турар. Ол дээрге ам бо хүнде чүл дээрге чедир хынап албайн турар ийин бис-ле. Бүзүрепкештиң, дораан чорудуп турар бис дээштиң. Бүзүрээр-даа болзуңза, хынап ал деп чугаа бар чүве-ле. Ынчангаштың чүгле ажылдаар деп бодаар болза, сайгарлыкчы кижи болганда, сайгарлыкчы кижи аразында счёттарлыг боор, ооң-биле ажылдаар албан, аразында херээ чарар дээштиң. Ындыг айтырыгларны, бичии ындыг кандыг юридический айтырыгларын албан кылып аар болза эки ам шуптузун. Ам ону кылбайн, чугаа-биле дыка дүрген ындыг ажыл кылырга база частырыгларга кээр дээштиң. Ындыг боор, четтирдивис. Бистиң студияга келгештиң айтырыгларга харыылап бергениңер дээш. Силерниң бо сүмелериңер база чаа эгелеп чоруур улустарга дузалыг боор деп идегеп тур мен. Силерниң кылып турар ажыл-чорудулгаңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен, база өөрүү-хөгжүлдени күзеп тур мен, Артыш. Чаа, четтирдим улуу-биле мени чалааныңар дээш. Мээң чугаалаан сөстерим аныяк сайгарлыкчы болуксап турар уругларга, оолдарга дуза кылдыр чедер болза, амыраар мен. Байырлыг. Байырлыг.